Punya anak kecil. Istri udah nggak ngurusin laki. Masak kudu dibilangin dulu. Alhamdulillah. Perkenalkan, nama saya Saudagar Sarmadi. Saya merasa heran dan juga merasa bingung. Pusing juga. Karena mikirin masalah rumah tangga saya. Masalah pekerjaan, masalah usaha, dan juga masalah rumah tangga istri saya yang sedang punya anak sekarang, bayi. Baik, kalau gitu saya panggil istri saya aja dah. Ma, Ma. Aduh, atau papa pengen ngopi apa kenapa? Aduh, papa mah taunya kopi ini anak nangis mulu, bingung saya. Makanya piara pembantu, Ma. Papa jangan pelit. Sayang kalau punya pembantu. Aduh. Bagaimana saya mau dandan kayak orang-orang pakaian cakep. Tetein dulu, tetein, ke dalam dulu, tetein. Keamanan lagi gini hari ini, gini hari. Keamanan belum datang. Aduh, cop, minta duit. Oh, tuh, pengen apa tuh? Papa minta duit. Tuh. Pengen apa? Minta duit. Minta duit. Bapak lu mau pelit. Minta duit 75. Buat apa? Buat mencelot. Nih. Kecil-kecil mencelot, nggak boleh. Papa pelit. Aduh, lagi mas saya masuk orok, udah tahu selot. Ih, cep. Nasi gorengnya ya nongnya. Nasi goreng. Peri takut, peri takut. Dia kenapa lah? Nangis mulu. Takut. Sayang. Atau digendong nangis, dibanting, diem. Saya boleh bikin apa boleh? Iya. Duh, cep ya sayang. Kayak siapa ini? Pan matanya merem aja nih. Nggak pakai paul. Jangan nangis, enakan bapak lu aja. Nangisin. Udah, diam. Aduh, tete saya pada kering ini. Centeng kemana centeng? Centeng? Iya. Aduh, itu mau urusan bapak itu mah. Aduh, udah siang begini belum datang lagi. Mama minta teh Solo. Teh Solo. Besok saya cari pembantu. Udah tutup teh Solo juga. Udah. Ntar gue banting ke bawah lu kalian. Mama pengen makan uduk. Uduk, Pak. Uduk siapa? Uduk mana? Makan uduk. Uduk apa? Uduk apa lu? Si Surya belum beliin. Si Surya mesti jadi dong. Gak boleh diomelin, Udah ntar bapak yang beli uduk, biarin papa yang beli uduk. Apa sih galak-galak? Makanya kata saya kan udah tua, Pak. Jangan suka bikin anak melulu. Ya, namanya anak aja dibanyakin. Ya habis gimana tuh mamanya masang melulu. Tidur masang. Nih bingung nih mikirin centeng lagi mana pembantu nggak ada. Ya. Udah coba tuh. Saya ini mau kerja nih, mau berangkat kerja. Kalau ada keamanan kan. Waalaikumsalam. Centeng. Ai baru nyampe. Kebenaran. Lagi si Arab-Arab. Alhamdulillah sehat. Lama amat kemarinya. Ya ini begini Juragan. Sebelumnya saya minta maaf atas keterlambatan saya datang ke rumah Juragan. Iya. Dikarenakan di kampung saya lagi banyak kondangan. Oh, musim pesta. Musim pesta. Jadi Pak Mandor juga apa Pak Centeng juga kondangan, iya, rombongan kali ya. Yang namanya hidup bermasyarakat mau nggak mau. Iya. Bohong kali. Gaji mah kurang goceng marah-marah. Iya. Bukan begitu Pak Centeng. Iya. Rumah tangga saya kan luas, rumah saya ataupun wilayah kekuasaan saya ini banyak. Kalau nggak ada keamanan, nggak ada Pak Centeng kan saya bingung. Ini selama saya tinggal ada yang hilang apa enggak? Alhamdulillah nggak ada yang ketinggalan. Ini pembantu siapa namanya? Iya anak. Anak saya itu Pak. Bapak anak lupa satu lagi iya. Itu bujangan. Suherman panggil. Dia mainnya di belakang melulu. Iya makanya bang. Man, Herman. Tuh Pak, Ini anaknya. Aduh, mau nyari ke belakang. Pak, saya ngelonin anak ini yang di dalamnya. Enggak, saya tidurin dulu tuh di situ ya. Tidurin, habis tidurin masak saya kopi ayun, ya. Saya ayun ya. Ya udah. Jadi ngapain aja di belakang? Saya di belakang kan lagi belajar, Pak. Sebagai anak yang berbakti kepada orang tua, saya belajar di dalam dan saya kan harus meneruskan sekolah. Betul, ke situnya mah betul. Cuman kan namanya orang tua kan kangen. Namanya anak pergi sekolah. Sampai di rumah belajar di belakang nggak ketahuan di mana adanya. Kalau kumpul-kumpul kan enak kelihatan begini semua. Ya habis mau bagaimana Pak, memang lagi ningkat pekerjaan saya juga nulis PR, terus sekarang saya juga harus laporan. Oh, lagi sedang ujian. Iya. Ya terusin aja lah kalau emang itu cita-cita kamu mau cita-cita yang tinggi, terusin bekerja, belajar. Saya Pak. Jangan ada rasa putus asa. Ya. Saya Pak. Tuh. Kapan mau berangkat sekolah? Saya kalau misalkan diizinin sekarang Pak mau ke Jakarta. Saya kan sekolahnya di kampus. Tong, kan ibu masih kangen, masa ibu langsung pergi aja. Ya ini udah tugas dari dosen bagaimana Pak, Bu? Tuh, Iya, kan kalau udah. kata ibu mah jangan sekolah, dokter udah ada, polisi udah ada. Bang ngajarnya ke situ. Mendingan jadi tukang becak. Aduh. Ih, jangan. Atau Tukang biarin becak nggak laku sekolah biar sekarang mah. pinter. Nggak laku. Nggak laku. Pada punya motor semua. Jadi grab ya. Iya. Gimana Pak? Jadi mau berangkat sekarang? Iya saya mau berangkat. Mau Sebenarnya masih sekolah. kangen emang kangen. Karena kamu tuh datang, nggak lama lagi pergi sekolah lagi, Iya. datang pulang, sekolahan Ibu lagi. udah masakin buat kamu. Masak apa? Masak ayam dikuningin. Mau Yang ini centeng di sayur kedoyannya. kuning kali Pak. Ayam dikuningin. Pakai kunyit gitu enak gitu ya. Angkat-angkat. Habis Ayam pakai cet, doyan lu. buset. Ayam dicet. Gue suruh makan ayam pakai cet. Pahit. Yaudah kalau kamu mau berangkat sekarang, hati-hati di jalan. Saya Pak. Belajar yang benar. Betul. Jangan ikut tawuran sama kayak orang-orang lain. Enggak Pak, Ya. saya kan ibaratnya mau jaga nama baik Bapak. Betul, orang tua tuh ngebiayain bukan sedikit, banyak. Nyekolahin buat anak tuh bukan sedikit, bukan kecil. Iya. Susah payah dibelain, kejemur, kepanasan, biaya sekolah buat anak. Sebagai anak jangan belagu, jangan bertingkah. Saya Pak, Kesian orang tua, ya. saya. Itu pesan Bapak. Perintong. Hati-hati. Ya udah. Jangan ikut-ikutan tawuran sama-sama teman-teman yang lain, biarin dia aja. Iya enggak Pak. Ya. Saya mah mau lihat belajar sungguh-sungguh. Pamit ya Pak. Ntar kalau ongkosnya di TF aja ya. Ya, antar di TF ya. Ya, siap. Belajar yang rajin ya. Waalaikumsalam. Ah, warahmah. Memang begitulah kalau anak pendidikan. Itu begitu namanya. Harus taat sama aturan pendidikan. Betul, betul. Orang tua ngebiayain susah payah, anaknya belagu, bertingkah, macem-macem. Nggak kasihan sama orang tua. Aduh mah, ngomong-ngomong saya udah siang ini. Nah. Mau kemana lagi? Mau berangkat janji meeting. Maksud saya Kantor. ngurus sendirian, ntar ngurusin Ada Pak Centeng kan ngamanin. Oh, Pak Centeng. Udah tenang ada saya. Pak Centeng jaga rumah. Siap, siap, Kak. Kan Pak Centeng keamanan di sini. Aduh Hati-hati. Bapak. Ya. Aduh bagaimana saya mau pergantian itu menung itu capek saya sendiri. Udah namanya tugas orang tua. Tapi perempuan mah sekalian seperti nyari itu. pembantu ya di luar ya. Nanti Bapak cari nanti di Iya, kampung. kalau ada po asi suruh kemari. Pak Asing nggak bisa, dia kesempet datang ngopak. Oh iya udah sampak ya. Bapak pergi dulu ya. Nah, Bapak mau pergi, saya ongkosin. Oh, nggak balik. Papa sepatunya udah mama siapin di gerobok noh. Udah jangan pakai sepatu, nyeker aja nyeker, juragan. Ya, siap, siap. Siap, siap, juragan. Nah. Pak Centeng, saya mau ngeliat anak saya dulu ya. Mau ngeliat anak dulu? Iya, siap, bentar aja ya. Siap, siap. Rapiin tuh. Ini begini. Sebenarnya mah bini juragan bekas pacar gua. Berhubung juragan udah pergi, ini bininya mau gua rayu. Gua masih demen sama bininya. Bu. Iya. Aduh, aduh lo. Waduh itu anak digendong-gendong aja. Aduh ini susah, nangis mulu. Kenapa? Nangis mulu. Iya. Ini begini. Iya, saya Pak Centeng. Saya mau ngomong. Ngomong? Iya. Oh iya udah ngomong dah. Ini gua manggilnya jadi Neng aja udah lah. Cipen, atuh itu mah gak sopan. Iya. Kan itu mah saya yang bayar. Kerja Kan di saya. Ingat nggak dulu? Dulu. Iya, kan bekas pacar saya biar bagaimana juga. Siapa? Dari situ. Saya? Iya. Aduh bang, saya juga tahu. Abang mantan saya. Itu mah udah tahun berapa itu mah bang? Dari saya belum punya anak si Herman. Bukan sampai begitu. sekarang saya punya orok. Pak Centeng juga kerja di sini udah lama. Udah berapa tahun? Atau saya mah sebenarnya kerja di sini juga emang karena situ bekas pacar saya tuh. Oh, jadi Pak Centeng rupa-rupanya selama ini masih ada hati buat saya. Atuh. Oh. Dulu lu milihnya yang orang kaya, gua masih usah ditinggalin. Pantesan juga saya bayar 200, 300 kagak mau. Oh, rupanya itu. Pak Centeng masih ada mau. Pak Centeng. Kenapa? Nih. Kebetulan ya, saya mau ngasih tahu sama Pak Centeng. Kenapa? Itu mah masa lalu kita, yang lalu biar berlalu. Emang Kalau udah marah emangnya Pak Centeng demen sama saya, udah sekedar majikan aja. Nggak boleh. Saya kan punya suami Pak Centeng. Emang udah nggak mau sama Bang Centeng? Enggak, saya mah udah nggak nafsu. Saya mah mendingan sama yang tua. Sama yang tua. Iya. Atau juragan mah udah kelewat tua. Ya justru kalau tua mah mending aja dia mah nggak belagu. Kalau yang muda mah pen belagu. Mau sama abang lagi nong ya? Ya, bang lah. Jadi Bang, jangan suka ngerayu saya. Kalau emang abang mau nikah, mau pacaran sama janda orang sini juga banyak, bang. Atuh janda memang banyak, cuman Kalau emang mau nikah nggak punya duit, terus saya modalin. Atau mendingan sama si Nih tuh lihat saya masih punya bayi, bang. Biarin punya bayi juga. Nyanyi dari situ. Nggak mau saya mah. Waduh, biar bagaimana juga ini keras kepala ini. Udah bang, udah cari aja janda di mana kek. Aduh sayang. Layang-layang terbang layang ente toge. Lagi disayang, aduh sayang, ada gantian. Bang Obra, aduh, layang-layang sayang. Layang-layang padi kolar terbang melayang. Abang, cari aja. Aduh sayang, siapa bilang? Bang, Kenapa nong? udah abang cari aja yang lain nih. Biarin gak ada juragan gue manggil nong nong aja udahlah. Siapa bilang saya tidak disayang Pak Centeng? Udah kalau kawin terus saya modalin. Udah tenang kalau kawin. Saya punya orang ntar apa kata orang saya punya laki pacaran lagi. Gampang anak menter bikin lagi banyak. Kalau siang dan malam RW Nawi Jaro Udun. Aduh saya terbayang-bayang. Aduh biru-biru sayang. RT Peri. Biru-biru bukannya kain. Aduh saya kembang halati jiwa yang manis. Aduh saya jatuh di tangan. Aduh sakit rindu sayang. Sakit rindu tuan rumah apa obatnya? Aduh sayang obatnya ada. Nah siapa ini? Terima kasih. Bapak siapa ini? Hah? Pak Haji Seno. Yang dari Kedoya. Oh gimana mau nong? Bang, udah ya. Udah berubah pikirannya udah. No, saya mah mendingan kawin sama Pak Haji Seno daripada sama abang mah. Ai, Iya, mendingan yang tua saya mah. atau abang masih muda begini. Enggak, saya mah biar muda gak nggak nafsu saya Masih mah. gagah. Sakit rindu saya bukannya main Pak Haji Seno. Capek gue Pak kalau begini. Mau ya? Enggak, Emang kenapa? udah nggak mau. Lu mah jelek. Jadi udah ceraiin aja juragan ceraiin. Eh, enak aja. Nih, kalau jantunglah hati Pak Haji Seno. Pak Haji, pulang bareng ya. Gua mau sama dia. Iya, atau sama Mau sama lu abang mah aja. jelek. Udah ntar abang beliin motor, mau motor. Aduh saya mana orangnya. tuan rumah? Enggak lah bang. Bung, mau mendingan sama Pak Haji Seno. Pak Haji, kita pulang bareng ya. Bangunin apa bang? Senter, senter. Saya jangan dibaterai saya. Pak Haji, mana turun jauh. Kalau biduan boleh diantar Pak Haji Seno. Saya bilang jangan dikasih nomor HP. Udah ya bang? Gimana Udah dong, ya. mau? Enggak. Udah berubah pikiran. Enggak. Saya mau tetap mau pulang sama Haji Seno ntar. Udah. Jadi udah aja tuh juragan Bang. ceraiin juragan. Bang, abang masih nggak mau? Saya tolak. Emang dasar kalau lelaki muka tembok begini, nggak tahu diri. Bukannya begitu. Apa? Atau lu dulu mirinya dia. Atau iyalah jelas dia mau orang kaya orang punya. Kalau gua kawin sama lu mau makan apa? Makan batu gua. Atau yang namanya hidup emang dari susah dulu, Nong. Enggak lah, nggak bisa begitu. Gua mah pengen ngerasain enak. Bagaimana mau? Iya, Nggak mau. nggak mau juga. Udah pokoknya mas saya kagak mau. Waduh, keras kepala. Dasar emang muka tembok. Udah pokoknya cari lagi. Waduh. Ini biar bagaimana juga gua harus dapetin dia ini. Ah, ini hari gua susul juragan gua. Lagu sambul caca di waktu sewaktu peristiwa bulan yang terang baru timbul di sini di situ juga ada sambil bersama ini lagu du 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 du. Aduh baba aku rindu dengan si dia suaranya merdu. Berlenggak berlenggok nggak tahu aye juga kagak tahu. Sambil memetik gitar menyanyi lagu senandung. Mana ojek kagak ada. Begitu mau bawa mobil dari rumah tadi. Kirain saya kalau bawa mobil macet, saya pikir mah Grab aja lah. Kebetulan ketemu di sini. Lah, Pak Centeng ngapain kemari-mari? Baru saya mau paranin ke tempat juragan kerja. Ada masalah apa? Emang ada yang kemalingan? Bukan. Apa rumah saya kebakaran? Apa kebongkaran? Apa gimana? Kenapa Bukan. bisa datang kemari? Ini begini juragan. Iya. Sebenarnya saya nggak mau cerita sama juragan. Loh, emang kenapa? Berhubung saya kasihan sama juragan, Iya. hari ini saya bongkar sama juragan. Bongkar. Emang punya rahasia apa ini Pak Centeng? Ini begini. Tumben-tumbenan nih. Baru kali ini gue bongkar rahasia. Iya. Ini begini juragan. Iya. Setiap juragan pergi kerja, Iya. istri juragan kan sendirian di rumah. Ya iyalah ya namanya kan saya pergi ke keluar rumah. Tapi kan juragan nggak tahu. Selama juragan kerja pergi, istri juragan selingkuh juragan. Nggak mungkin. Istri saya itu jujur, baik. Apa yang dia omong tuh sebenarnya nggak mungkin. Juragan boleh bilang itu nggak baik, itu nggak betul. Karena juragan nggak ngelihat. Karena saya yang ngelihat di rumah juragan. Pak Centeng di rumah. Mm-mm. Kenapa ada Pak Centeng? Kenapa istri saya selingkuh diantepin, dibiarin? Ya saya nggak berani juragan. Ai, ai, ai. Itu anak juragan, kalau juragan mau tahu itu bukan anak juragan. Bukan anak saya, anak siapa? Hasil dari selingkuh. Tuh, saya Pak Centeng bongkar. jangan ngomong macam-macam Pak Centeng. Saya kawin sama istri saya itu sendiri itu udah lama. Saya bukannya macem-macem juragan. Iya. Karena saya ngeliat sendiri dengan mata kepala saya juragan. Kenapa Pak Centeng baru kali ini ngasih tahu saya? Karena ini baru momennya. Tuh. Baru bisa saya ngomong sama juragan. Pantes kalau saya pikir nyeduh kopi kadang-kadang ngambek marah-marah nggak mau. Nah, itu Punya anak repot. firasat. Emang hari-hari ini gara-gara punya anak kecil, anak orang ini kayaknya istri saya kurang dekat sama saya. Selama Kurang setia juragan saya. pergi, istri juragan selingkuh. Oh, jadi selama saya keluar dari rumah ataupun nggak ada di rumah, Nah. jadi istri saya macam-macam. Betul. Baik, terima kasih Pak Centeng. Iya. Hari ini biar dia rasain apa rasa sakit saya. Nah, itu. Kain miras, selendang miras, segala miras dibawa pulang tanda suka. Itu dia si abangnya baju merah, senyum simpulmu, aduh manisnya, rambut ikal berkepang dua berseri-seri kasih. Hanya merah, oh bibir merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Alhamdulillah saya sudah tingkatkan pelajaran saya dan juga sekarang saya dapat pulang duluan. Rumah sepi amat nih. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Ya udah pulang toh? Cepet amat ini. Oh berarti anak pinter ya tong ya. Bapak masih kerja. Heeh. Itu bawa, iya tuh apa capek pasti ya. Capek minum dulu dah, minum ya. Iya, ibu udah masak noyan di dalam ya, masuk kantong. Cilok. Tuh. Aduh, ini rumah saya balap. Saya gendong anak saya dulu. Kodok. Tuh. Assalamualaikum. Salam. Ma. Iya, saya. Papa pulang. Papa pulang, papa pulang. Papa pulang. Udah. Tuh. Papa kenapa ini? Papa kenapa? Ini. Iya, tadi dulu ini lagi rewel, nangis mulu. Nggak disangka selama ini, Ma. Kenapa Pak Muji, Pak Muji? Di depan muka saya baik, di depan hadapan saya itu baik. Lah, Ternyata ini selama kesurupan setan mana ini? Sekarang saya baru tahu. Pak, Jelas permainan mama ini selama ini. maksud Papa itu apa, Muji? Pak, kita kan berumah tangga udah lama. Dari belum punya Suherman sampai sekarang. Jangan pura-pura baik, jangan pura-pura ngomong ada apa. Ya emang saya selungguhnya kagak tahu. Pinter mama bersandiwara di depan saya. Bersandiwara. Ngomong begini baik begini, nggak tahu di belakang saya rupanya. Pak, saya mau sumpah apa juga mau, Pak. Alah. Saya nggak pernah menduain Papa. Kalau buat mama tuh sumpah di bakal lalap. Enggak, Pak, demi Allah, Pak, itu kagak bohong. Saya mau tanya itu anak siapa? Aduh, ini anak Papa. Bohong. Lah, habis sampai siapa kalau bukan anak Papa? Mentang-mentang mama tinggal di rumah saya ataupun di rumah tangga satu rumah tangga sama saya. Itu adalah anak saya. Bukan. Itu hasil zina mama sama orang lain. Pak, Muji, Pak, Muji. Muji, Pak. Pantas mama selama ini. Kan saya males. Masak kopi aja nggak mau. Ya tuh bagaimana namanya anak lagi rewel sakit. Ya, karena mama wajar ingat lah, sama Pak. yang lain. Papa Ingat mah sama enak. pacar yang lain. Apa? Ingat, Pak. Apanya? Suami kamu yang sah. Iya, saya juga tahu. Tapi di depan mama, depan saya ini bohong. Pak Muji, Pak Muji. Ibu nggak pernah ngedoain bapak, sumpah Pak, sumpah. Sayang. Saksinya banyak Pak tetangga kita Pak. Banyak sudah buktinya. Aduh sayang. Bagaimana Ibu nggak nyangka. Nono naga-naganya. Ibu nggak pernah ngedoain bapak tau. Bagaimana naga-naganya. Nagasari di laut itu. Kalau begini naga-naganya, aduh sayang. Kalau Nagasari di laut kidul, Urusan kalau selama ini. Kalau sedih. Kalau begini nona apa rasanya? Kalau begini apa rasanya? Badan diimpit di tempat tidur. Kalau hujan angin nona menanam serai, aduh sayang. Kalau serai ditanam ubi ladanya, kalau ada kawin kapan bercerai? Ada kawin kapan bercerai? Abanglah harap bujang jandanya. Eh Man, lu jangan sekongkol sama ibu lu. Gua tahu lu, sekongkol ibu lu udah banyak selingkuh lu tapi kagak tahu. Buktinya sekarang kurang kasih sayang. Lu ngapain lu? Dulu. Ibu nggak nyangka bapak lu tega mas ibu toh. Eh, udah lu jangan nangis di sini. Pak. Percuma air mata lu darah. Percuma lu keluar air mata. Pak, Apapun gua kagak tahu. bener bapak ngusir saya. Gua usir. Bapak nggak nyesel. Gua nggak mau disakit hati gua. Nggak mau disakitin. Selama ini Kasihan bohong. Anak kita, Pak. Itu bukan anak saya. Pak, Itu hasil zina lu. Hasil zina lu. enggak. Lu pergi. Enggak mau. Pergi. Gua nggak mau. Gua nggak mau diselingkuhin. Gua nggak mau punya bini selingkuh. Ini lu pergi. Percuma lu. Lu juga sekongkol. Pergi sana. Ya udah, Tong, kita Kurang terimanya lu dari kecil sampai gede gua rawatin lu. Keluar lu dari rumah tangga gua. Gua sana. Kurang ajar. Bagaimana ku tidak ridhi? Kalau lidinya patah di dalam tulang, bagaimana ku tidak sedih? Mendingan ringan malam ini mah gua. Ya, si pedot yang tersebut belasan tahun duduk menjadi seorang keamanan di Saudagar Jaya Baron namanya. Baik ini hari, sebelum tengok pekerjaan gerakin badan kir pendapat selagu-lagunya. Susah amat nyari duit. Bini mah taunya keriting-keriting aja. Ye. Ngagetin lu. Sayang amat ya. Jadi hate abdi mah ditamelatkeun moal beunang diucara anu lain megate. Panjak. Asal makannya cukup, ngerokoknya cukup, gak kerjanya kompak. Yeah. Ayah. Boga rasa saya aing tobat aing. Dah. Sabodo amat. Sabodo amat gue pulang lah. Ya. Bayaran gocap gue diseksa sia. Ye, udah Peri. Di alam lu. Lu pada ngentek gua. Ini mah taunya keriting aja. Jam berapa ini? 2:30. Cepet apa 2:30? Atau ketahuan asal bau nasi goreng ya udah 2:30. Ih, cantel dia. Ye, belum apa-apa udah kenal sama gua lu. Saya mah orangnya kenal sama abang. Emang? Bukan abang gua supir panggung. Ye, oke lu jangan buka-buka ke situ, Ki. Supir panggung dia. Ye. Supir sound dia. Sabodo amat. Suka dibongkar lu mah. Abang ngejemput biduan masih dia juga. Udah Ki lah. Aduh. Malu gua Ki. Seraka manjaknya. Iya, ngagoong gua juga. Goong dia juga. Sial. Kayak kagak manjak sial. Bayar gocap. Bohong mana jauh. Aduh. Ini kerja sama orang kaya di rumah Sudagar Sanusi tak apa inilah. Capek. Punya centeng ini hari belum pada pulang. Ngap amat kayaknya. Hah? Tuh cewek tuh, Lemes tuh. gua. Tuh cewek tuh. Saya ngambil bayaran kayaknya. Sebodoh amat lah. Ya saya kurang gopek atau sendiri. Bang, lagu bang. Ya. Wah itu ngambil bayar itu. Ntar bareng torek. Tahu dia jadi kentit. Biasanya nilep dia mah. Nyeluntur aja ngambil bayaran. Nyeluntur aja dia mah, laki nggak punya kata dia. Main ambil aja. Ini kemarin saya minta lagu bang lah. Oh itu janda emang? Iya emang lu baru kenal lah. Iya itu janda. Oh no tadi. Iya. Ya, gua gambarin oke lu dulu mah. Ih awas saya mata lu. Ih. Lakinya setruk apa apa? Ih sial lu Ki. Apa kayak yang diomong jangan ngecaprak aja tuh kasih pajak orang mah diem tahu-tahu minjem duit. Sia. Mendingan dia nih pendiam. Tuh kayak si Wira lama dia mah. Nih kasih Wira orang mah tahu-tahu. Tahu-tahu status motornya rusak ya. Aduh, ya. Kagak sanggup. Kagak sanggup. Walah yang datang lu lagi aja. Nih. Habis main malam masih. Makanya gua mah enek gua mah. Kenapa? Nek, pas punya lenong gua enek. Mendingan juga gua punya ondel-ondel. Banyaknya nggak ada yang ngerongrong ondel-ondel mah. Iya. Nyanyi. Mang, assalamualaikum Mang. Masih pada di sini lu. Sehat Bang. Syukur pada sehat mah ya. Lu mau batuk aja Peri lu, kebanyakan lu. Tahu kagak ini kayaknya mah. Minta lagu lah. Nggak main memang. Apanya? Nggak main sekarang. Pre tanggal 29 apa tanggal 27 lah ke Bang Jaya. Datang siapa? Bang Jaya gue minta lagu. Batal. Apa batal? Iya, sudah batal. Sebodoh amat gue mau dari PN ini lah. Minta Ada lagu Mang, saya mau menghibur Bapak Saibul Hajat, Bapak Amri ya. Ya alhamdulillah Bapak Amri guru sekolah, tadinya mah saya sekolah sama dia. Lantaran saya bandel, saya digedein sama dia, terus saya berhenti. Emang minta lagu Mang? Hah? Ya, sebab saya hobi lagu, 1 dangdut, 2 pop, 3 barat, 4 jazz. Iya, 1 lagi rock, lu mah nggak tahu rock. Tuh kalau si Ferry tahu rock, lu batuk aja lu, udah dekat, udah dekat. Udah dekat. Itu kebanyakan makan uli tadi. Nah, Nah. Bang, Ya. emang ngomong-ngomong lihat-lihat atau ngambil bayaran, Bang? Ya udah gua liatin nih larinya ke sono. Udah sampai tuh. Bentar aku dibui, Bang. Oh iya dah. Dibui ya. Saya menghibur buat ini, buat pimpinan kita tuh, wakil pimpinan Bang Ferry yang punya pisang. Pamri. Buat para pedagang semuanya ya, semoga dagang di malam ini laris. Amin. Buat orang lontar, selontar ya. Buat yang punya channel ya. Hidup di bui bagaikan burung, makan di antri nasinya jagung, tidur di ubin pikiran bingung. Apa daya badan ku terkurung, terompet pagi ku harus bangun, tiada lupa sarap nasi jagung, mau merokok pungutin putu, mau mandi tidak punya sabun. Ada yang mau naikin bendera ini biar bagaimana ya? Astagfirullahaladzim. Iya, orang nyanyi muji bukannya nyawer. Mama. Ya. Atau kira-kira, Mang. Ini mumpung bapak lagi kagak ada. Kerja bukan yang ngurusin kerjaan, malah nyonya nyanyi tutatetet. Ih, kapan hiburan, Bu? Atuh hiburan sih hiburan, kerjaan diberesin dulu, Mang. Nih ubin pada lengket begini nih. Sebab begini, Bu, ya. Manusia hidup harus banyak hiburan. Ya. Sebab kalau kurang-kurang hiburan, ngelamun, sakit, mati. Mati dah. Iya. Makanya harus banyak hiburan. Atau bukannya nggak boleh hiburan, Mang. Iya. Namanya orang hiburan. Atau tapi nih kacang ngebul beresin dulu ya, nih. Kacang ngebul ada kan nasi yang ngebul, Mang. Astagfirullahaladzim. Kotor Mamang tuh. Nah, begitu. Ini nih keramik pada basah pada bencoak begini tuh. Tadi gerimis. Saya emang gak ngelarang kalau emang kerjaan udah beres mah, Mama. Iya. Ibu kayak boneka matanya kedipnya kejar. Cacingan tak apa, Ibu? Oh tentu tidak. Bukan. Ini Ntar Ibu kalau rapi amat mau kemana? Mau jalan-jalan lah Bapak, namanya malam mau minggu. ada acara upacara. Dari bendera. Iya kali. Ntar kalau ada Bapak mah, Iya. Aing nggak tahu aja adatnya Makanya kayak kalau apa. mau kemana-mana kata saya bawa mobil. Atau itu juga dibawa mobil lagi di steam dulu, di steam. Ini mah ibu nggak puku-puku naik motor, ini mah diterajang mobil. Iya. Habis diterajang laporan, siapa yang mau ganti? Habis bedaknya kepake semua. Iya. Aduh, ampun Mamang. Ya, Bapak kemana, Bu? Bapak? Apa? Bapak? Oh, Bapak lagi ngewirit biasanya, Pak. Waduh. Bapak. Iya. Kirain saya si Rintik keluar. Papa. Oh, mamang noh. Disu. Saya kan maklum kan, saya banyak lupanya kadang-kadang. Juragan jangan suka ngomel aja ya. Ya walaupun saya kagak datang, mah telan aja udah ngomong salah tak apa. Ya kan ya. Ya, ya maaf lah kan ya. Ya, saya mah banyak lupanya. Udah nggak usah minta maaf. Iya. Ya, Jangan ada. sebenarnya mah saya kalau di DP-in mah kagak. Iya. Ditelepon mah kagak nyaut-nyaut, giliran jam 12 nyautin masih di rumah. Ya maaf aja kan lah. Iya. Nih, Tel. Ya saya kan. Lu kan kerja di rumah tangga gua, orang mah kerja yang bener. Ini kemarin katanya juragan mau ngajak saya jalan-jalan. Jalan-jalan? Iya, ke hutan. Ngapain? Ya katanya juragan mau berburu. Emang kebetulan bini gue juga lagi pengen jalan-jalan ke Ragunan. Oh, iya, iya. Iya, cuman berhubung ke Ragunan jauh. Iya, centeng belum datang ya. Ye, iya. Centeng kemana centeng itu? Emang dasar sial tuh centeng. Centeng mah ngomongnya mau berhenti kan. Mau berhenti? Mau berhenti. Giliran kerja kurang gaji kurang goceng Mau mah marah. berhenti dia katanya. Wah. Waduh. Wah. Coba Tel. Kayak Tarzan aja. Wah. Ih, kayak tukang tape, Bang. Waalaikumsalam. Sehat, sehat. Sehat. Syukur kalau sehat mah. Alhamdulillah. Iya. Manjak belum dibayar udah rugi tas gua cepet. Ini. Tas pakai tergiling mobil. Naruhnya meleng aja sih. Juragan. Ya, Teng. Iya. Nyampe, Teng. Iya, jangan udah diongkosin dulu. Jangan udah diongkosin. Duitnya habis bayar tas. Teng. Iya. Centeng gini hari baru datang ke rumah tangga saya. Gimana pengabaran Centeng? Ah, ini begini juragan. Yang dikatakan seorang tokoh masyarakat bekerja Betul. kepada juragan. Pulangnya saya ke kampung niat cuti 1 minggu. Ya. Berhubung sekarang kan mau acara 17 Agustus. Ya. Banyak acara di masyarakat yang mesti saya selesaikan. Oh jadi Centeng izin kerja di rumah tangga saya, Centeng jadi panitia HUT RI. Betul. Makanya baru kesempatan saya datang. Sekarang begini, Teng. Cantel. Mang. Tel. Jangan babadok mulu lo. Nyeduh kopi. Buat Centeng emang Centeng belum ngopi. Kalau masalah kopi jangan ditanya. Ini begini juragan. Ya. Kira-kira sepeninggalnya saya di rumah juragan, apa kira-kira ada kekurangan? Dibilang kekurangan sih sebenarnya nggak ada, Teng. Cuman ada satu kepengenan gua yang belum terkabul. Kira-kira apa juragan? Gua pengen nunggu-nunggu lu. Ini hari kebetulan lu sampai ke rumah tangga gua, gua pengen ngajak lu berburu ke dalam hutan. Oh, jadi juragan pengen berburu dikawal sama saya. Betul. Bini. Pengen apa nih kira-kira? Pengen ngelihat orang hutan. Pengen ngelihat orang hutan. Betul. Iya, Mama. Iya. Jangan batal. Udah bayar. Ah, ini begini juragan. Juragan? Iya, Teng. Saya duduk menjadi seorang keamanan. Betul. Kalau bukan nurut perintah kepada majikan, saya mau turut kepada siapa? Benar. Ah, ini hari saya tunggu apa kata majikan. Berangkat ini hari juga saya ikuti. Kita berangkat. Oh, ini hari kita berangkat. Tel. Nyonya suruh tunggu di rumah, jangan ikut-ikutan. Benar. Takut dimakan Mama. banyak. Mama tunggu di rumah. Takut dimakan Tunggu papa banyak. pulang. Iya. Papa mau berburu di dalam hutan. Ya. Tel. Ayo kita pergi. Bawa dah. Kita yang nembak. Bu, saya berangkat ya. Ya, Bu. Iya kan? Paling enak sih mangga udah. RT Peri buahnya jarang. Kalau paling enak RT Peri lah jadi bujang. Paling enak jadi bujang. Pergi kemana nona tiada yang larang. Kalau air sebuyung nona menyiram kembang. Kalau kembang disiram separuh mati. Kalau laksana burung RT Peri lagi terbang. Laksana burung lagi terbang. Mau menyusul si jantung hati. Kalau mangga boleh panjang rupanya. Kita sudah memasuki area juragan hati-hati. Kalau bereslah jahe ambil pasinya. Walaupun jelek RT Peri tampang rupanya. Biar jelek tampang rupanya, tetapi baik hati budinya. Satu dua mana tiganya. Kalau kaulah tahu kenapa ada di situ. Kalau sakit rindu apa obatnya? Sakit rindu apa obatnya? Obat yang manjur kalau ketemu. Ya Bu, kita udah cukup jauh ini di dalam hutan. Kita masuk aja dulu Bu. Iya toh. Ini adek lu juga nangis mulu ini. Dia lapar kali ya. Tong. Tong. Jangan langsung. Kata dulu nih ngomong-ngomong ke ibu, kayaknya tadi ngeliat tukang air di jalan. Iya, entong pegang ini ya ada ya. Oh iya. Iya. Iya tuh ngambil air di situ deket nggak jauh. Entong di sini tuh di situ ya. Nungguin ibu jangan kemana-mana. Nah, kalau ibu belum datang jangan kemana-mana ya. Iya, tungguin di situ ya. Awas jangan ditinggal. Ibu, pengen uduk. Gan. Itu kayaknya ada apa tuh, Gan? Apa itu, Gan? Coba anak burung dah itu. Coba. Kagetin ya anak. Apa itu kan? Coba kan. Baik. Waduh. Hah? Keteknya bau. Waduh. Ken. Ya ada amat anak kecil tahu kakek bau. Ini kita berburu tujuan cari binatang burung. Ini kebenaran kan? Juragan kan nggak punya anak. Oh, kesempatan ini kita mau pulang. Nih pegang Teng. Bau ketek. Ntar anak tembak. Begini Tel. Kebetulan gua emang menikah sama istri udah belasan tahun belum punya keturunan. Kita niat nembak berburu binatang ternyata dapatnya seorang bayi. Bagaimana kalau ini anak kita urusin? Oh, jadi maksud juragan ini anak-anak perawat. Benar. Mau dianggap sebagai anak sendiri. Betul. Kita bawa pulang. Iya kalau ayo. Nyamuk mah ayo. Ayo dah. Bau ketek. Dapat air. Mana ya anak saya ya? Serman. Bang, ngeliat anak saya enggak, Bang? Enggak. Serman. Ini anak kemana ini? Bobo adiknya. Tolong. Bang, kagak ngeliat anak saya, Bang. Kagak. Ya, anak saya Serman kemana ini? Coba saya cari ke sono nah. Ini ibarat kata pucuk ditiba, ulam tiba. Betul. Pucuk Juragan pengen punya anak berangkat berburu ke hutan, tiba-tiba dapat momongan. Bener. Ini rezeki. Ya. Ma. Papa. Mama. Itu anak siapa? Ini waktu papa berburu di dalam hutan, papa nemu bayi yang bergeletak di atas tanah. Papa. Papa pungut. Papa jangan bawa alasan. Pulang. Nggak percaya. Mana ada yang ngebuang anak orang tua. Ini anak ditinggal sama orang tuanya di dalam hutan. Bohong, pasti papa punya bini lagi. Ngaku. Kagak, tanya Pak Centeng, tanya si Cantel. Sumpah, burut. Iya. Bohong, pokoknya papa. Kagak, Mama. Coba dah. Coba. Ini begini Bu. Waduh, ukurannya tadi bisa kan di berantem. hutan, begitu lagi berburu, ini dapat anak orok. Ini anak siapa saya juga kagak tahu. Mamang mas sayang kok samanya, sama juragan dibayar berapa Mamang? Ini mah begini Bu, udah jangan punya pikiran yang enggak-enggak. Ibu kan udah berapa tahun nggak punya anak, udah urusin aja. Kebetulan kan saya nikah sama Mama udah belasan tahun, belum dikasih keturunan. Iya. Apa salahnya ketika tadi saya berburu aturan dapat hewan, saya dapat baik, saya bawa pulang. Pokoknya urusan ini nyonya nggak usah cemburu. Oh. Kebetulan nyonya juga kan puluhan tahun nggak punya anak. Iya, ini urusin. Waduh, mana ini anak cakep banget ini anak. Ini anak diam aja. Anaknya cantik. Bukan yang nggak mau punya anak. Tapi kalau itu emang selingkuhan mama nggak mau. Kagak, itu bukan selingkuhan papa mama. Boketek, boketek. Nih anaknya emang cakep tuh. Waduh, matanya ketip aja. Tuh, udah, tuh Peri tuh Jeng Peri tuh, Jeng Peri tuh. Ya, unjukin. Tuh, Jeng Wira tuh, tuh. Aduh. Monyet. Coba ntar saya mau lihat dulu anaknya lelaki apa perempuan. Iya, coba. Emang tadi nemu belum sempat dikebet. Waduh. Apa Teng? Ada dapurnya. Ya, perempuan. Ada dapurnya asal perempuan. Ya. Kalau ada tongkatnya pasti lelaki. Bener Mama. Hah? Pokoknya bener. Kalau masalah urusan ini nyonya saya tanggung jawab. Saya saksinya Bu. Saya jadi saksi bumi dan langit. Tuh. Kagak, emang ini anak nemu di hutan. Pegang dah. Mama urusin. Takut kapelingin dah. Pokoknya nyonya nggak usah khawatir. Wah. Apa tuh boneka? Wah. Kami ngomong. Anaknya hidungnya ngambil si Uki nih, anak ini kayak si Uki. Anak komen ditabok aja. Ini anak emang dasarnya anak boleh pungut. Mama. Neng, pengen ijang. Uduk. Aduh. Nyusu. Nah, ini mah begini kan ya. Bu, udah kita urusin aja ya. Nih, yuk. Saya pandiin Bu ya. Saya pandiin Bu. Pandiin saya. Separuh-separuh idiot ini anak. Oh, tuh anak perempuan kebenaran ini nong di Kemang Jaya nggak ada penyanyi. Ikut ya. Iya. Neng, ini namain nih. Namain siapa nih? Si Asia ada tukang opak. Siapa ya? Namain dah si Mara. Si Mara. Biar jadi penyanyi. Jangan. Pakai tipis. Ini apa ini? Ini hari Minggu. Hari Sabtu malam Minggu. Kalau menurut perhitungan Primbon Jawa, T-U T-I-T. Berarti ini anak kalau nama Tuti kalau dia kentut mati. Jangan, berarti jangan. Kagak cocok. Nggak cocok, Pak. Bagaimana kalau namanya Siana? Siapa? Siana. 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 Lu ya nama mana lu? Siana orang gondang. Ah, Mak Walan si Adi. Ada. Teng. Iparnya nyengir aja iparnya. Si Uki iparnya nyengir aja. Nyengir aja. Sekarang begini, Teng. Teng, Tel. Ini anak lama-lama makin gede, makin dewasa. Makin cakep ya. Iya, kalau ini anak nggak punya nama, kasihan. Iya. Bagaimana kalau kita namain Intan? Intan. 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 Bau bagus. Bagus Iya. Intan. Seperti dia datang ke rumah tangga kita. Itu kan Tel. bagaikan Intan. Ini kalau menurut nama ini anak cakep Intan. Cuman pelangap, pelongo kayak orang makan sabun. Iya, takut gagu doang nih anak. Neng bisa ngomong, Nong. Nong. Oh, bisa. Bukan kalau kagak bisa Bisa. ngomong, mamang mau kerok lidahnya. Bisa, Mang. Atuh bisa, Bapak. Iya, Neng. Belajar, Ih, jelek bener. belajar pinter, Neng ya. Kalau udah pinter, pindah ke sono lah. Ada bodoh mah di sini loh. Itu jelek bener itu, mah. Ih, amit-amit. Neng. Apa, Pak? Bapak. Apa, Bapak. Bapak? Apa, Pak? Apa, Pak? Ah. Ini anak emang umurnya udah memasuki waktu TK. Ayo, Mamang ya. mau beli Dia mainan. tahu pengalamannya. Mamang mau ajak anak saya kemana? Ke pasar. Ke pasar. Iya, jalan-jalan ke Arkadia ya, Neng ya. Iya. Banyak tukang cilok di sana, Nong. Ih, nggak mau beli cilok. Ah. Wih, cepat nggak banyak dia mah. Nggak mau beli cilok. Mang. Siapa, Neng? Mang, Maunya beli mainan. ini berhubung ini anak kayaknya kalau dari tampang muka ini anak pinter. Iya. Sekolah ini jangan di TK, jangan di SD. Habis di mana? Sekolah ini kalau nggak di MBK di Mekar. Ih, itu mah yayasan. Ih. Itu mah setiap Rebo. Bukan yayasan ini anak. Neng, Apa, Pak? udah ikut Mamang. Iya dah. Salim. Pergi dulu ya, Mang. Nih cium papa. Ih, Nih. beneran. Ayo kita tunggu di dalam ya, Mama. Kalau begini nada-nadanya, Nagala satu di laut hidup. balik ke sini lagi. Apa saya nyasar? Yang namanya di dalam hutan tidak pernah ketemu manusia satupun. Hei, siapa lu? Ya bang. Berani-beraninya datang kemari lu. Justru saya nyasar datang kemari. Berisik juga ini orang ngomong nih. Ini abang-abang orang. Orang. Nanya bukan, kokok peluk gua. Ketahuan gua orang nanya orang bukan. Enggak, saya heran diemnya di ini bawah pohon. Setiap gua diam di bawah pohon, lu tahu? Iya bang. Baju hitam, celana hitam itu adalah nyoren golok di pinggang, bukan bakal pajangan. Maksud abang? Setiap gua diam di dalam hutan, siapapun yang masuk ke dalam hutan tanpa izin nama gua, resikonya tanggung jawab lu sendiri. Ih, saya mah bang, bukannya mau sengaja masuk ke dalam hutan. Kenapa lu? Saya lari, nyasar kemari lagi. Wah, lu maling bebek kali lu. Ih. Rasanya maling dudak-dudak lari ke hutan nih. Biasanya kalau lari ke hutan mah biasanya buronan. Buronan. Aduh bang, jadi saya singkat cerita. Kenapa lu? Saya lagi nungguin orang tua saya. Ambil air. Ambil air. Nah, Terus? ketika saya ditinggal sama adik saya mendengar satu tembakan beruntun. Jadi saya kabur. Ada anak muda bang. Ini jangan mata-mata nih. Ini mata-mata rasanya. Ih, banyak amat nih orangnya ya. Eh, Tong. Iya bang. Dari mana mau kemana lu? Justru saya bingung, nggak mau ke tujuan, nggak punya tujuan, saya nyasar kemari Lu bang. jangan berdus. Berdus apa? Berdus. Dus aqua? Dus. Ih, nggak mau diterusin ngomongnya. Bang. Jujur sama gua datangnya ke tempat gua. Iya. Jangan-jangan lu mata-mata. Tadi saya lagi cerita sama teman abang. Oh. Saya ini ditinggal, saya ninggalin adik saya kabur ngedenger suara senapan. Oh. Saya pas lari adanya di sini lagi, Jadi adek lu tinggal? Iya bang. Punya orang tua lu? Punya saya, ibu. Ada? Ada ibu saya, cuman ketika lagi ngambil air saya pergi. Oh. Bener loh. Bener bang, justru saya alhamdulillah ketemu abang-abang ini mau nanya di mana jalan keluarnya dari hutan ini. Nih anak-anak, ini kesempatan buat kita. Masuk abang. Ini anak, ibarat mancing, ini buat umpan. Mancing kalau kagak ada umpannya udah pasti ikan juga kagak ngemakan. Nah, nggak bakal kena. Eh Tong. Iya bang. Kalau memang lu tersesat di dalam hutan ini, sanggup lu? Maksud abang sanggup apa ini? Gua angkat jadi anak gua. Oh, jadi saya mau diangkat jadi keluarga? Iya. Dengan senang hati bang, emang saya perlu keluarga, saya nggak punya keluarga bang. Bagus. Iya. Neng, ini anak gua angkat jadi anak. Kalau seandainya ini anak buat jadi mata-mata, dia berangkat kita suruh ke pasar, cari orang-orang kaya. Udah tenang. Sekarang begini. Iya bang. Lu udah tinggal di sini. Lu udah gua anggap anak gua sendiri. Oh, jadi saya tinggal di sini. Ya. Sama-sama ini abang-abang. Daripada lu tersesat di dalam hutan. Iya. Ah, nggak usah perlu tahu nama. Yang penting ini manfaat buat kita. Sekarang begini aja. Iya, bang. Tinggalkan ini tempat, lu berangkat ke pasar cari orang-orang kaya. Tapi tujuan jalannya kemana? Ya jalan ke sono aja no ke lontar. Oh, sono lempeng. Lah iya. Saya ke kota ngapain? Ya cari kerjaan. Oh. Sambil lihat-lihat orang-orang kaya. Oh begitu? Iya. Iya. Mau lo? Mau. Kalau mau silakan. Ya kalau begini bang. Kenapa? Kalau dia kita perintah mengawasi termasuknya orang kaya di pasar. Kalau dia jalan dari dalam hutan, kalau kagak bawa duit, ntar kalau orang kelaparan di jalan. Iya, saya belum makan. Nggak usah bawa duit. Dan lu juga kagak pada punya duit. Kita ngongkosin juga kagak punya duit. Ini hari biar dia jalan kaki. Sampainya ke dalam hutan ini juga dia kagak bawa duit. Ayo. Ya bang, kalau begitu saya pamit ya. Cuman ingat. Ya. Awas. Lu jangan jadi mata-mata. Enggak. Hasil kagak hasil. Lu harus pulang ke dalam benteng. Iya. Iya. Ayo. Iya bang. Kalau begitu. Ke sono, jangan lewat keramat lo. Jangan belok ke Sungai Turi, lu nyasar. Neng. Kenapa? Ini kesempatan buat kita. Iya. Kalau kita keluar ini hari, udah pasti yang berwajib ngintip kita. Udah pasti. Ini mata-mata buat kita. Biar dia lari ke pasar sambil cari orang-orang kaya. Iya. Bila mana dia ketemu orang-orang kaya, udah pasti dia bakal bilang sama kita. Baru kita gempur. Ya. Ini hari kita istirahat di dalam bentengan bagaimana baiknya. Ayo. Ayo Bang. Saya sudah diangkat menjadi anak oleh abang-abang yang tadi baju hitam celana hitam. Mungkin maksud dan tujuan dia saya disuruh ke kota yaitu mencari uang. Mencari uangnya itu bukan kayak yang lain, tapi ngerampok. Nah, daripada saya ngerampok di mana-mana, lebih baik ini yang saya rampok. Bang, bang ikut. Iya. Yang mana? Orang kaya. Ini orang kayanya. Oh ini. Iya. Terus banyak. Duitnya banyak. Cuman hati-hati ada centengnya. Kadut. Dut. Ini rumah lu kasir. Tong lu di pojokan. Jangan sampai lihat. Kalau nggak ngeliat ketinggalan gua. Kasir. Pak. Lu ngapain kemari-mari? Bapak rupanya telah terhasut dengan adanya omongan-omongan centeng yang busuk. Lu maksud lu? Kenapa dia saya matiin? Karena dia adalah duri dalam daging di bagian keluarga kita. Jadi apa masalahnya kenapa dia dimatiin? Sebenarnya dia yang ngemauin ibu. Dia yang apa? Bapak pergi dia yang ngerayu ibu. Kok kamu bisa tahu semuanya karena dia yang ngasih tahu saya, ngasih tahu bapak karena ibu selingkuh. Makanya bapak dengarkan dulu nasihat ibu. Ketika bapak pergi kerja, Iya. Saya sekolah rupanya dia ada main sama ibu. Oh, jadinya bukan orang lain. Bukan orang lain, Ternyata jadi centeng dia. sendiri anak buah Betul. saya. Nah sekarang begini Pak. Sekarang ibu mana? Ibu, ketika saya lagi di dalam hutan, saya berpisah. Kita sekarang cari ibu dan adik kita atau anak bapak yang cewek. Iya, di mana dia ada sekarang? Ayo kita cari Pak. Mari, ayo kita cari yuk. Udah biarin dia mah. Bu. Iya, Pak. Ini begini. Teng. Juragan? Kan centeng tahu, ibu tahu. Di rumah tangga kita ada satu anak. Betul. Saya pikir, saya rasa ibu merasa kerepotan. Apa salahnya ibu cari pembantu? Oh iya benar. Emang Buat harus ada, Pak. ngebantuin ibu. Iya, Nah, ini begini juragan. Iya, Teng. Kalau memang tujuan juragan begitu biar saya cari coba ke belakang. Iya, coba, Saya Teng. keliling kampung barangkali ada. Iya. Tetangga sebelah. Waalaikumsalam. Kayak ada tetamu itu, Mama. Iya, Pak. Coba diintek. Gara-gara orang ketinggalan gue suara gue. Orang bunyi. juga. Aduh, rumah orang kaya, iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Iya, Pak. Siapa? Mama punya utang kali nih. Lah, kagak. Bukan juragan. Ini Ada tukang apa, Pok? gejer. Itu kenapa orang kaya kakinya kanan semua? Dingin. Bu, ini ngomong-ngomongnya iya, saya dari kampung. Ah, saya iya. mau cari kerjaan Bu di sini. Kali ada Oh. buat cuci gosok gitu. Oh, pekerja. Iya. Ya, Kebetulan Mama emang kita lagi cari pekerjaan. Iya. Ah, Saya diterima nih, Iya, diterima. tapi sekalian ngasuh anak. Oh, ngasuh Ah, anak. biar anak Ya saya udah nggak apa-apa. Ah. Oh, nggak apa-apa, saya emang ngasuh anak. nggak Centeng, apa-apa. centeng udah pulang belum itu nyari pembantu? Tahu ini mana centeng kabarnya nggak ada. Iya, centeng. Tuh, anak saya biar udah gede juga. Kalau Iya. Harus Eh. ada. Iya, Iya, sayang. nggak apa-apa. Saya emang Iya, sayang. Pengen tidur. Oh, pengen bobo, Neng. Pengen tidur sama bibi. Ah, Ye. kenalan juga belum atuh, Neng. Atuh Neng kenalan ini dulu. anaknya, ini anaknya. Iya. Iya. Cakep ya. Iya kayak mamahnya. Di hidungnya mamanya mah hidungnya nggak ada. Mama pengen tidur sama bibi, Ma. Bang, saya lagi nyari kerjaan, Bang. Iya, saya mah mau buat-buat momong nggak apa-apa. Berhubung nyonya lagi cari pembantu. Iya. Mana botok belok nih anak. Iya, montok Kalau jadi pembantu di sini kamar lu di belakang. Neng. Teh. Kalau emang Neng mau tidur manis selimutan. Iya, mau tidur sama Bibi aja. Sama Bibi. Iya, mau Bibi. Ini orang baru. Gak mau, maunya sama Bibi. Kenalan juga. Ya Allah, tidur sama Bibi. Iya. Iya, cakep anak saya tuh. Maya mau tidur sama Bibi, ayo Bi. Pak. Iya. Itu ngomong-ngomong. Ini anak baru kenal langsung dekat. Iya. Neng, Bibi kan nggak tahu rumahnya di mana. Bibi gak baru kita kenalin. Maunya sama Bibi. Nomor 2. Ya Maya mau tidur. Ya. Begini. Ini anak kan Tuhan rawatin udah 20 tahun. Betul. Kalau dia ngaku sama orang tua mestinya kepada ibu. Benar. Cuman ini tiba-tiba begitu datang pembantu pasti ada apa-apanya. Saya bingung kamar di mana, udah di situ aja lah ya, saya tidurin ya. Iya udah tidurin tuh di situ dah. Tidur ya, tidur sini. Aduh, jatuh jangan mentil aja. Ya, kita mau bener. Udah sekarang begini Teng, Mah. Ya bobok lo nih. Biar Bibi ngerjain tugasnya, ngangon anak, ngurusin anak. Kita dalam dah kita istirahat. Ayo dah. Yuk. Neng, ini Neng kenapa tiba-tiba mau tidur sama Bibi? Tapi ini kayaknya saya rasa-rasa kenal ini sama selimut ini. Saya ingat anak saya Bang Ojos ya. Ya Allah, ini jangan-jangan anak saya kali ini. Ini lo kalau mamanya mah nangis aja sama saya emang kagak ini. Apa benar saya mau tanya sama nyonya nih. Bu. Ya Pak. Bu. Ya. Ini. Ya. Saya mau nanya ya. Nanya apa Pak? Tapi Ibu jangan marah. Enggak. Ini ngomong-ngomong saya rupa-rupa ingatan ini kayak selendang saya. Selendang Pok. Iya, selimut ini. Pak, maksudnya? Selendang mah banyak ya Pak di pasar juga ya. Selendang mah banyak di pasar. Enggak, ini beneran ini kayak selimut saya ini. Bibi jangan ngaku-ngaku, Bibi kan baru datang ke rumah iya, tangga Pak. Saya. Maaf sebelumnya Pak, saya kurang lebih ada 10 tahun nyari-nyari anak saya Pak, hilang di hutan Pak. Hilang di hutan? Iya Pak, Bapak tolong jelasin Pak, apa bener ini anak saya apa bukan Pak? Mama ingat waktu kejadian 10 tahun yang lalu. Iya, ini bener. Anak tolol. Ketika Bapak berburu di dalam hutan, bukan binatang yang Bapak dapati, melainkan anak bayi yang ada di atas tanah. Iya Pak. Allah. Jadi ini gimana Pak, ini beneran anak saya? Kalau emang batin Ibu ngerasa ini anak darah daging Ibu. Iya Pak. Aduh tolol ini mah beneran goblok. Tolong diurusin sebaik-baiknya. Iya Pak, ini beneran anak. Tapi saya mohon jangan diambil di dalam rumah tangga saya. Kita anak kita bagaimana Pak? Nasib anak kita bagaimana? Kita mau gimana lagi Ma? Emang dasarnya ini Ibu adalah darah dagingnya. Ini Ibu orang tua kandungnya. Sekeras-kerasnya kita menahan, tetap aja ini darah dagingnya. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam berbayang-bayang. Apa, tapi Mama udah sayang Pak. Sebelumnya saya mau minta maaf sama Tuan. Benar. Wah ini beneran Tuan anak saya Tuan. Jadi benar ini anak Iya, Ibu. Coba Ibu ingat-ingat lagi. Benar Tuan, waktu itu emang anak saya lagi digendong masih bayi sama abangnya. Sama abangnya. Saya mau nyari-nyari air. Tapi ketika saya temuin di dalam hutan itu, iya, ini anak waktu bayi dalam keadaan sendiri. Sendiri? Sendiri. Enggak sama abangnya. Enggak sama abangnya. Saya juga sampai curiga kok. Serban. Ya, itu dari mana ya toh? Ibu selama 10 tahun nyariin lu. Siapa? Pak. Dulu saya kena hasutan dari Pak Centeng. Ternyata Pak Centeng lah yang membuat keluarga kita berantakan. Siapa? Ada. siapa? Pak, maaf Pak. Ini keluarga saya Pak. Ini keluarga Bapak. Iya. Pak. Ini anak saya. Ini siapa ini, Pak? Jadi ibu kamu jalan sendiri datang ke rumah tangga saya mau melamar pekerjaan. Memang kebetulan istri saya keadaan repot mengurus anak. Omong punya omong, ibu kamu merasa kehilangan bayinya 10 tahun yang lalu di dalam hutan. Oh, memang betul, Tuan. Betul. Ketika waktu saya di dalam hutan bertiga sama adik dan juga ibu saya. Benar. Ibu saya mau ngambil air. Nah, pas ketika ibu saya lagi ngambil air, saya mendengar letusan senapan. Jadi saya tinggal adik saya. Mungkin letusan senapan yang adek dengar itu adalah peluru yang saya tembakkan ketika saya memburu. Jadi benar ini adeknya. Iya, ini adik saya, ini orang tua saya. Selimut Memang ini waktu sebagai itu anak ininya. Istri saya usir, anak-anak saya juga saya usir karena Ya. saya kena hasutan sama Pak Centeng. Hasutan. Sekarang saya tahu yang sebenarnya yang jahat adalah Pak Centeng. Mohon maaf Pak Juragan. Benar. Ini keluarga saya mau bawa pulang. Saya mau kembali pulang. Jadi ini gimana ini anak mana saya udah sayang lagi sama dia. Nggak apa-apa punya orang tua dua, jadinya ntar kalau kangen sama orang tua angkat ya boleh main. Ah, tergantung anaknya Ini mau papa bagaimana ini urusannya? Tan. Sekarang papa sama mama mesen. Walaupun Intan sudah ketemu sama orang tua kandung Intan. Intan sudah tahu cerita asli kelahiran Intan. Papa mohon sama mama Intan jangan lupain. Untung ada selimut ibu ini ya, yang bisa nyatin keluarga kita lagi. Iya, iya saya minta maaf karena dulu hilap dan juga kasar sama mama. Sekarang gini ya Pak, Bapak bawa keluarga bawa pulang. Ya, terima Ya, kasih. urusin ya. Iya, aduh. Oh, duh sedih kok. Duh, menetes air mata. Aduh. Aduh. Sensor, anak sensor, papa. sensor. Oh, menangan. Namanya sama anak ngurusin. Iya. Gua Ye, yang orang tua diongkosin. yang gitu. Pak, saya titip anak ini ya. Iya, Pak. Bu, saya balik Bu ya. Neng. Udah gede, ayo, jangan. Jangan lupain papa ya, Neng. Intan. Assalamualaikum, Pak. Ya, waalaikumsalam. Mah. Itu anak emang dasar miliknya. Udah ketemu sama ibu kandungnya. Sekarang mama nggak usah sedih. Ayo kita istirahat ke dalam. Kita tunggu pengabarannya. Demikian tadi cerita selimut ibu sampai di sini tamat. Kami memberikan hormat tuan rumah selamat, penonton selamat, panjang selamat. Semoga dapat berjumpa lagi di lain kesempatan. Kami tutup dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.